Ka lugai tuni-in ah April kha 20 ni-in KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu i ngei le maw. Tuni hot news mahmah khat zong om in ah, tua in ah bang hiam cih leh ZRA Eastern Command, ZRA te in ah Tonzang kap kik cih thu hong gingkhia ahih manin ah bang thu le la teng hong om to lai ding hiam cih genna zong maw, hih thu le la tawm khat genna nei ni inla, update omte zong a hun zui in ah zong kigen to zel ni cih zong a masa in ah hong gen masa nuam ing maw. Tuni tan ciang dong tha hong pia, hong etsak tangtangte tungah zong lungdam mahmah hi. Thuthang pawlkhat i genkhiat tak ciangin ah Zogam galvai le video i et ding ahih leh pen hih Zo sanggam Zote lam panin ah Boinu in ah ZRA te bang hangin ah hih Zo galkapte i laksa Zogam mun pen bang hang kap kik uh hiam? Tu-in ah zong kuan sawm lailai ahih manin ah cih thu a gennate maw, ama muhzia gennate zong video en suk khawm ni. Tu-in ah a masa i gen ding thuthang a masa pen Kanpetlet myo ah galkap SAC te in ah April kha sungin ah vanleng tawh maw, vumbom a khiatna hangin ah inn 63 bang kisia in ah mipi khat in ah a nuntakna hong bei lawh hi ci hi. Chin State sung, Kanpetlet myo sung April kha sungin ah galkapte in ah sagih vei bang bom khiatna nei in ah inn pawlkhat, hih kumpi zum pawlkhat le mipi inn ngiat 63 bang kisia hi ci-in ah Kanpetlet sunga mipi makai kipawlkhawmte in ah April kha 18 ni-in ah laisuahna pulak khiatna nei uh hi. Hih bom a khiatna hangin ah kum 40 a pha pan mipi khat in ah a nuntakna hong bei lawh in ah kum 16 a pha pan khat in ah zong liamna hong ngah hi ci hi. Hih Kanpetlet myo pen April kha ni 1 ni panin ah April kha 18 ni kikal sung maw, galkapte in ah pong 300 le pong 500 bom tang sagih vei bang khiatna a nei ahi hi. Hih amau i laisuahna sungah pen galkapte in ah vanleng tawh bom a khiatna hangin ah mipi inn 18 te pen kisia cip in ah them khat a sia cih a kipan a zan liang lo inn a sia limlim pen 30 bang pha hi ci hi. Tua ciangin ah hih kumpi lam zum pawlkhat pen 14 bang kisia in ah vankholhna innpi khat zong kisia hi ci-in ah amau i laisuahna sungah genkhia uh hi. Tua ahih manin ah hih Kanpetlet myo huam sunga mipite i omna mun le mualte ah pen galkapte in ah thakhat thu in ah vanleng tawh bom khiat thei ahih manin ah hihte hangin ah i kidop siam ding le hih bang thu le la thu hoih lo om tak ciangin ah thuman thutak kan in ah bangci dia i suahkhiat ding mate, thuman lopi khong zuau tawh hi lo ding hi hang ci-in ah amau i laisuahna mipite tungah zaksakna pulak khiatna nei uh hi. Tua ciangin ah a banah hih Zomite tenna tampi tak mah i omna maw, Tamu myo veng pawlkhat ah pen Pyusawhti te in ah mi om loh lai inn pawlkhat pen phelgawp in ah amau i deih teng lai, tua bek tham loh hih guta le hih zatui zangte in ah maw, amau i zuak dingin ah zong pawlkhat lamang hi ci-in ah mipite in ah pulak khiatna nei uh hi. Pyusawhti te in ah mipite om lohna inn hoihte khawng pen pai uh in ah amau i deih teng la, tua bek tham loh hih zatui zaha a suai maw, hih number 4 suai cihte pawlte khawng tawh zong kigawm in ah inn 20 val bang a lakna uh hangin ah leitang bek cian ta hi ci hi. Amau hih piute le hih zatui zangte maw, kigawm in ah inn khawng pen phelna nei uh hi ci lai maw. Tua hi in ah a phelna uh van le na pawlkhatte pen a Pyusawhti makai ahi Panci Chenmi kiangah zong zuakna khawng zong nei uh hi ci-in ah Tamu myo sunga om min gen nuam lo khat in ah maw, pulak khiatna nei hi. A paisa Myoma Chaungnatci veng 14na maw, a Pyusawhti gawngsawng Panci Chenmi in ah galtai om lo mipite pen samkik hi mah leh, hih a ciah nai lo, a ciah nuam lote innte pen kuamah om nawn, kuamah om theih nawn lo dingin ah zong kibawl ding hi ci-in ah zong genna nei in ah, tua bek tham loh lakhia takpi maw, mipite om lohna innte khawng pen a deih teng un la in ah sikkang khawng lakhia mang phel mang cih bangin ah om in ah, zatui zangte bangin ah pen hih Pyusawhti gawngsawngpa kiangah zong zuakna a nei ahi uh hi. Tua hang a hih mipite in a genna pen hih bangin a inn phel, gamtat sia hih bangin a omte pen a min a puam uh, a inn uh cih bangin a hoih tak kiciamteh sitset hi ci hi. Hih revolution maw, Kawlgam pen daihna om kik tak ciangin ah hih bangin a nasemte pen a kitheih kik nang, amau gamtatna tawh kituakin ah a suk kik nuam, a kisuk kik thei dingin ah maw, mipite in a hoih takin a kiciamteh hi ci hi. Hih Tamu miuh mah 14na maw, Na Chiang Chi veng sungah mipi pawlkhatte pen 2024 panin ah hih gal vaihang le Pyusawthite i ginat lohna maw, kilauna hangin ah mipite tampi tak taikhia khin in ah, tua bek tham lo tu kum maw, January kha sungin ah Tamu miuh pen kikap ding cih hong minthan mahmah tak ciangin ah tampi tak mah zong veng sung pan a kihemkhia in ah, tu in ah pen veng, a miuh mah veng bang ah pen mi pen tawm mahmah ta hi ci hi. A galdona a khua sunga tengte pen amau bek om le pen amau ut hun a kikap thei ding mate, mipite om hi le pen a kapte lam panin ah zong kidawm zaw deuh ding cih tawh amau mipite om ding deih uh ahih man ah hih bangin ah zong a gamta uh zong ahi uh maw, hih thautawite limlim pen mipite pen a deih nget se uh maw. A kidal nadingin ah a kizang suak le maw, mipite pen. Tua in ah thautawite i omna peuhpeuh a pen a kuakua thautawi hi ta leng pen mipite pen hoih takin ah i om siam ding maw. Thakhat thu in ah gal tung thei kei le bom kikhiat thei cih khawng hi mawk ahih manin ah, Zogam lam diakdiak, ei Zomite tenna Zogam lam hi pha deuh ahih manin ah i kidop mahmah ding zong thupi mahmah ding maw. Tua ciangin ah a ban ah Matupi galtaite in ah nopna dahna a zat uh mawtaw pen CDF Matupi tama titte in ah matna nei uh hi ci hi. Mizoram State a galtai in ah om Matupi kipawlkhawm maw, hih galtai kipawlkhawm Matupi Chin Refugee Community maw, MCRC te in ah nopna dahna uh a zat uh mawtaw pen Chin Defence Force Matupi tama tit khatte in ah a hang om lo in ah man hi ci-in ah MCRC makai khat in ah genna nei hi. Hih mawtaw ahih leh pen Mizo lama om Matupi galtaite in ah, hih Matupi miuh lamah a paina pan maw, Matupi miuh huam sungah a paina pan ah a paisa March kha 23 ni in ah CDF Matupi tama khatte in ah a hang lo, a om lo in ah matna nei uh ahi hi ci hi. Hih MCRC makai khat i genna pen, hih bangin ah dahna, hih galtaite tungah maw dahna ka tuah uh tak ciangin ah, ka zat mahmah uh mawtaw hi in ah, hih ko i galtaite sung panin ah a si khat peuhpeuh le nopna dahna ah a kizang mahmah hi in ah, misi om ciang bang pen a dang kikawm le pen tampi bei in ah kikawm ahih manin ah noptuam mahmah hi ci hi. Hih bangin ah bang hangin ah hih mawtaw pen hong matsak hiam cih a hang kithei lo ahih manin ah, hih MCRC makaite in ah CDF Matupi tama titte kiangah laikhakna, bang hangin ah hong matsak na hiam cih laikhakna nei mah le tu ciang dong pen lai bangmah hong thuk kik nai lo uh hi ci-in ah gen maw. Tua ciangin ah hih mawtaw ahih leh pen hih galtaite in ah kisam mahmah ta hi. Hih bangin ah hong matsak zawh pen galtaite tung, a galtaite pen misi li bang kiom ta hi in ah, a luang pua ding mawtaw zong om lo ahih manin ah a kikawmna pen sum tampipi bei ahih manin ah, a bang le bang le hong bangci dang piak kik nading uh in ah zong kong ngen, ka ngen hi ci, ka ngen uh hi ci-in ah gen maw. Tua ciangin ah hih MCRC te i mawtaw neih maw, CDF Matupite matsakna tawh kisai in ah CDF tama titte in ah hih tawh kisai in ah a kisit laitak ci ni maw, a kikansan laitak hi in ah, hih mawtawte hi leh pen CDF Matupite khut sungah om lo hi ci hi. Hih pen a bang deihna hiam ci-in ah zong a kithei nai lo ahi hi ci-in ah, hih tama tit CDF Matupite makai khat lam pan maw, hih bangin ah amau khut sungah om loh lam zong pulak khiatna nei mawk hi. Pi Myone, Lisen khua panin ah a mat uh hi in ah, hih CDF Matupite le Matupi myone sunga mipi makai pawlkhatte i thukhun tawh zong bangci hi amau i thukhun palsat in ah vankham pua cih bang mate amau i deih lohna pua cih khat mahmah zong om lo ahi hi ci-in ah MCRC makaite lam panin ah ngetna nei kik hi. Tua hi-in ah hih bang hih dan vai tawh kisai in ah amau bel a thu le la a matna hang bel om in cin maw. Ahi zong tu-in ah kha khat kim hong pha ta ahih manin ah, hih bangin ah nopna dahna a kizang mawtawte pen kipum mat ngei lo maw, a diakdiak ambulance kici zaw pian in ah hih dante pen. Tua hi-in ah kuamah zong a kikap thei lo, kap khuan zong om lo maw. Zong a kiman thei lo mawtawte ahih manin ah amau bang deihna man uh hi ding hiam bel, en bel theihpih khang in ah. Tua ciangin ah a banah Paletwa myone sungah mipite khat, ta khat nei khin numei khat, nupi khat pen maw, Zakhai galkap nih in ah, buan in ah thah sawm uh hi ci hi. Chin State Paletwa myone Sengseng khua a Khumi Chin minam khat maw, kum 25 a pha pan, pasal nei khin maw, nupi khat pen April kha ni 5 ni in ah, Zakhai galkap AA, a bu khat lam maw, hih za nei khat le nautang khat te in ah man in ah, buan in ah thah ding in ah gelna nei uh hi mah leh, hih nupinu pen a sih nading panin ah kihun khia kha hi ci-in ah Paletwa mipite khat in ah pulak khiatna nei hi. Hih thu le la tawh kisai ahih leh pen April kha ni 5 ni zingsang lam nai 9 kim pawl in ah, Sengsen khua panin ah minit 10 a gamlatna mun khat ah maw, mehthuk suan dingin ah pai kum 25 nupi, naupangno i nu khat pen maw, kum 30 gual a pha, Zakhai galkap za nei khat le nautang khat in ah pen man in ah buan uh hi ci hi. Hih mehthuk a suanna kim a pen Sengsen tuiluang, gun tuiluang maw, lui tuiluang tungah pen a lu pen papsuk in ah thah ding sawm uh hi ci hi. Hih bangin ah thah ding a sawmna ahih laitak uh maw, hih bangin ah lo kuanna a a pai naupangno nu i, naupangno i nu pen a unu pasal in ah muang lo in ah a nungzuihna panin ah, hih Zakhai galkap te in ah hih nupinu maw thah sawm laitak tawh kituak ahih manin ah a gal pan ah otsan in ah ahihna panin ah Zakhai galkap te in ah hih numeinu pen a khahkhia kha maw. A launa tawh khahkhia uh hiam, ahih kei leh a muh tang in ah that ngam sam lo in ah, hih a buannu maw, nupinu ahih leh pen ama i sih nading panin ah hong suak, a suakta ahi hi ci-in ah buan a thuak nupinu i kinaipihte in ah pulak khiatna, genkhiatna uh pan ah kitheikhia ahi hi. Mipi khat in a genna pen hih bangin ah buan a thuak nupinu maw in ah pen ta kum 2 a pha pan nawi ne lai khat zong a nei hi in ah, ama i pasal ahih leh pen tu laitakin ah Malaysia a om laitak ahi hi ci hi. Hih bangin ah buan in ah thah ding a sawm Zakhai galkap nihte ahih leh pen tu in ah Zakhai thuneite lam panin ah a matna nei uh hi ci-in ah mipi khat in a genna nei hi. Hih a mat nungsangah bangci danin ah a thukhenna maw thubawlna nei ding uh hiam cih pen kigen thei lo in ah, hih tawh kisai man taktak hi, tichia mahmah maw. Hih cih tawh kisai in ah zong pen theih cian lianna om lo ahih mah leh kiman cih ciangin ah a kithei ahi hi ci-in ah zong genna nei hi. Paletwa myo nuai lamah maw, Sengsen khua ah inn ahih leh pen 500 kim omna khua khat hi in ah, hih sungah pen Chin minamte tampi tak i tenna khua khat ahi hi ci hi. Hih Sengsen khua pen hih naupangno nu maw, Zakhai galkapte in ah buan in ah thah ding a sawmna tawh kisai in ah Zakhai galkap thunei khat ahi U Khai Tukhah maw, April kha 18 ni in ah Chin Hawk Media te in ah hih nupinu vai tawh kisai dotna nei hi mah leh tuni tan ciang dong bangmah dawn kikna, laithukna nei kik nai lo hi ci hi. A paisa 2024 November kha 22 ni panin ah hih Paletwa myone Sami myo, a paisa 2024 November kha 22 ni in ah zong Paletwa myone Sami myo sunga kum 35 a pha numei khat zong meh zuak, meh zong dingin ah maw, a paina panin ah nasa takin a bawlsiatna tuak hi ci hi. Hih tawh kisai zato kipuak hi mah leh, tuni tan ciang dong hih ama i thu le late hi leh pen genkhiat theihna zong nei nai lo hi ci hi. Amah hi leh pen kilim bawlsiat lo mahmah hi tuak maw. Hih pen Zakhai galkapte zong hi kha thei ding hi ci-in ah zong a um mah uh ahi hi. Hih Paletwa myone sung khempeuh galkap SAC te omna teng pen AA Zakhai galkapte na paisa maw, 2024 January kha 14 ni-in a vekin ah a la zo uh ahi hi. Tu laitakin ah zong hih Paletwa myo bup khempeuh amau Zakhai galkapte ukna nuai-ah om in ah hoihtakin a uk zawh nadingin ah zong maw, hih mipite tawh kizopna tawh kisai a hanciam laitak uh ahi hi ci hi. Tua ciangin ah a banna pen a Zogam sung thuthang lamah paito ni maw. Tua i pai ma deuh in ah Australia Zomi Innkuan Melbourne te in ah amau i hih Zomi Innkuan rugu maw, tua tungah lan a koihna uh tawh kisai, hih Zomi lan maw, pawlkhat ten bel ZRA lan a ci zong om in ah, tua a koihna uh pen a lakkhiatna nei uh hi ci. Hih tawh kisai in ah laisuahna nei uh hi. Amau i laisuahna, a thusuahna tangkona tawh kisai in ah pen April kha 19 ni hi in ah, Zomi Innkuan makaite in tua i zat Zomi Innkuan rugu tawh kisai in ah Melbourne Zomite tungah thusuahna hong nei kha lo ka hih manin ah nong maisak nadingin ah a masa in ah hong thum masa nuam ung. Zomi Innkuan rugu tawh kisai lunghimawhna le kitelkhialhna om loh nading deihna tawh hih thusuahna hong bawl ka hi uh hi ci uh hi maw. Hih tawh kisai bel amau kilem lohna vai tuamtuam tawh mate, hih Zogam sung Zomite sung group tuamtuam, thautawi tuamtuam omna uh hangin ah pen zat lo dingin ah zong a khensat uh zong hi kha thei ding. Amah a zang kei ziau leng pen kha khat le khat zong bangci dia kilem loh luatna panin ah zong kilem vevana om sam lo hang pen kiatkhiat luatna bel om lo kha thei ding dinmun a om thei ding cih tawh bel hih bangin ah lan khawng pen a tuansak lo zong hi kha thei ding hi. A thu masa a atna va pen a paisa 2024 November kha ni 5 ni in ah zingsang nai 11 le minute 15 hun in ah meeting khat, kumcin meeting thukimna tawh kizui in ah hih Zomi Innkuan lugu sung pan ah dialkhai puanlap maw, flag a lakkhiat nadingin ah thukhensatna kinei hi ci hi. A hangin ah Kawlgam sungah a gambuaina omna panin ah mate thautawi tuamtuam kipawlna nih Zomi sungah hong om in ah amau a panpih a support a Zo nih, mi thautawi nih om mah bangin ah a support phoih nih zong kiom pah hi a ci nuam maw. Zomi sungah kitutuah lohna, kilem lohna le ki-elna tuamtuam hong om pah hi. Tua ahih manin ah kithutuah lohna, kilem lohna le ki-elna tuamtuamte a kiam theih, a bei theih nadingin a lunggulhna le kithutuahna, kilemna le ki-itna hong khan semsem theih nading deihna tawh hih bangin a meeting thusunna maw, sungah pen a tamzaw thukimna tawh khensatna tungtawnin a kilakhia ahi hi ci hi. Tua ahih manin ah hih nidang pekin a koihsa zong ahi kha zongin ah tu in ah a muhdan zia kibat lohna hangin ah mate hih a Zomi Innkuan sungah om Zomite pen kilem lohna zong om pah ding. Hih lan khawng pen ZRA te lan hi, Zomite lan hi kei ci mah na om ahih manin ah tuate a dingin ah zong lakhia lel le pen kilemna om thei ding hi lel ahihna tawh zong bel kei bang zong bel thukimpih lel ing maw. Tua i suan hang zong mapai daupai luatna zong om khin pah lo ding. I koih manin ah zong tua dan om tuan lo ding hi. Nidang ciang Zogam sungah daihna om ciang pen a lem bangbang suan ding hi lel maw. Tu laitakin ah kithutuah lohna omna hangin ah pen kei bang zong hih bangin ah i kipumkhat kei le cihna hi, kipumkhat le bel phamawh lo maw, hih bang kipumkhat lohna om nak a le pen hih kipumkhat lohna hong piangsak thu le la khempeuh pen i hepkhiat zawh le pen a kihampha hi lel, hih bangin a gelte a pil hi ci-in ah kei bang a mu pawl hi ing maw. Tua ciangin ah a nihna December kha 30 ni maw, 2024 nungkum zingsang nai 10 le lang pawl hun in ah zong ZIM EC te le Melbourne sunga a om a zahtakhuai pawlpi kem siate tawh An khawng humkhopna le holimna kinei khawm thei hi ci hi. Tua hun sungah zong Zomi Innkuan logo pan dialkhai puanlap lakhiat ding tawh kisai thu kisung leuleu hi ci hi. Pawlpi kem siate in zong hong thukimpih uh ahih manin Zomi Innkuan logo sung panin ah hih a kilakhiasa tua dialkhai puanlap flag pen maw, kikoih kik nawn lo phot ding hi ci uh maw. Tua ciangin a thumna, leitung gam tuamtuam om Zomi Innkuan kipawlna logote sungah zong dialkhai puanlap flag khat mahmah zong kikoih loh lamtak zong kimu thei lai hi ci hi. Hih bangin logo tungah zong pen puanlap, dialkhai zong pen hih minam vai ahih sam hang pen a gam vai tawh na kisem hi lo mate, hih nopna dahna a kipawlna hi lel ahih manin ah, amau i thusun, amau i hih laisuahna tungtawnin ah zong a gennate zong kei bang bel hoih sa lel ing maw. Hih Zomi Innkuan khempeuh in ah lan a suang hi, flag a suang hi le zong phamawh lo mah hi ve. Amau gen dan man ah amau bek a suang ahih manin ah a lakkhiat uh zong bel khial sa tuan keng maw. Tua bek tham lo hih Melbourne sunga biakna siate mahmah i thukimna zong ahih manin ah, hih amau a vek vua thukim uh ahih nak leh kipumkhat theih nading thu le la a gel uh ahih manin ah, huih phan luat ding, gensiat luat dingin ah zong hoih khin khol lo maw. Kipumkhatna tawh kisai in ah nasem ahih manun ah maw. Tua khat zong i telsiam ding zong pawlkhat a telsiam lo zong tampi tak kiom ahih manin ah tua khat a kigen pak hi hang. Tua ciangin ah a banah PDF Zoland in ah zong training kah thak nuamte maw, siamsin thak nuamte pen khangnote PDF Zoland tawh mapang khawm in ah gambup suahtak nadingin ah nasep hoih sem ni ci-in ah, laisuahna ci di a tangkona nei uh hi. Tua tawh kisai amau a bangci teng, bang thukhun zui ding hiam, PDF Zoland a galkap lut nuamte. A khatna ah PDF Zoland ah galkap tum ding mi khat in ah ZF Zo PDF Zoland kipawlna i gamvai, galvai thubil lette a sang zo mi hi ding hi ci hi. A nihna PDF Zoland galkap tum thak ding mi khat in ah a tawm pen kum 1 sem ding a, PDF Zoland i vaipuak piakna munmun ah a sem zo mi hi ding hi. A nihna ah PDF Zoland galkap tum ding mi khat in ah tungsiah thupiakna bangin ah a zui zo mi hi ding hi. A lina PDF Zoland galkap tum ding mi khat in a tawm pen kum 18 a phakhinsa hi ding hi. A ngana PDF Zoland galkap tum nuam mi khat kum cing nai lo ahih leh a nu le pa, sanggam u le nau khat peuh i theihpihna kisam ding hi. A gukna PDF Zoland galkap tum ding mi khat in ah a cidam mi hi ding hi. A sagihna PDF Zoland galkap tum ding mi khat in ah minam biakna party pau le ham, khua le tui a deidan lo mi hi ding hi. A giatna PDF Zoland galkap tum ding mi khat in ah midang khat, kipawlna khat peuh i zawhthawh thu tawh lut hi lo a, a mimal khentatna kizawhna tawh a lut mi hi ding hi ci-in ah, hih PDF Zoland a training kah thakte i zuih ding ci ding maw, theih ding, laisuahna hih bangin ah genna, pulak khiatna nei uh maw. Tua ciangin ah PDF Zoland in ah zong hih Tedim lak zawh nadingin ah amau i hanciamna tawh mate, kap zawh nading, hanciam zawh nading, kihanciam mahmah hi ci-in ah laisuahna nei hi. Tedim miuh kap zawh nadingin ah PDF Zoland ngiat makai ding, PDF Zoland ngiat in a hanciam ding hi ci-in ah ZF Zo PDF Zoland a thum veina maw, siamsin thak a behlapte ci ni, a sin thakte ahi lian lo, a sin thakte sung panin ah a kah kik maw, tuate a training zawh pawi ah Tedim miuh ne a om maw, Chin Letnet Kai kiphuaih khat ahi Zomi Federal Union maw, PDF Zoland in ah April kha 18 ni in ah pulak khiatna nei uh hi. PDF Zoland in ah siamsin behna thum veina pen April kha 11 ni in ah nuam takin ah a kizo thei hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Revolution hun sungin ah gualzawhnate i ngah theih nadingin ah hih CB kipawlna sung ah tha i piak ding, gamsung gampua a om mipite tungah zong zotna thapiakna ci di a, PDF Zoland lam panin ah zong genna nei hi. CB le a kipawlpih tuamtuamte in ah a paisa April kha ni 9 ni in ah Falam myo bup zong a la zo in ah tu in ah SAC te om nawn lohna mun le mual khat suakta ahih manin ah, tu in ah a cian lai ahi Tedim myo zong lak zawh nadingin ah nasa takin ah kiginna om laitak ahi hi. Hih CB kipawlkhawmte in ah hih Chinpi in ah Kanpetlet myo, Mindat, Matupi maw, Falam myone lite pen a la zo khin in ah zong uk zo, a zo uk zawh khitna uh myo khat ahi ta ahih manin ah tun mailamah Tedim la zo lai lo pen nga, myone nga pen a CB te khutnuai a tung ding uh hi ta ahi hi. Hih dan in ah thu le la CB te gal mainawt zia ci ni maw, amau i mapanna tawh kisai pen a thangah huai mahmah hi. A diakdiak hih bangin a thahatna uh pen amau kipawlkhawmte, Mindat, Matupi, Falam, PDF Zoland te pen hih dan in ah i et tak ciangin amau revolution hun sungah hih li teng pen a thahat mahmah thautawi group te ci leng zong kikhial lo ding maw. A dangdang nih le thum, li le nga bang om lai zenzen hangin ah 30, 20 cih peuh omte hi in ah amau hih li teng, a thahat li teng a kipawl ban vuah amau pen kipawlpih tuamtuam zong na nei banah zakhaite tawh zong na kibang ci dia, na kipawl thei uh ahih manin tua in zong tampi tak amau i nasepnate pen huh tuam mahmah ahihna zong a kimu thei maw. Amau i mazanna tawh kisai zakhaite hang hi cih zong a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah a Nakzang innkatna tawh kisai in ah ahi Nakzangte lam pan maw, amau laisuahna khat pen hih April kha 19 ni in ah a Nakzang panin ah a Pu Sian Pau tapa Tange le a Tonzang panin ah a Sia Dal, tua pan ah Sia Dal Mung maw, Sia Pau Bawi, Sia Dal Mung te nu ta teng, Nakzang innkat, innkang en in ah a paina uh panin ah ZRA te mawtaw kang khat tawh hong pai in ah ahi a inn a kang ente pen va delh hi tuak hi. Hih tawh kisai in ah April kha 19 ni nitak nai 7 ciang dong pen khahkikna nei nai lo hi ci hi. Bang hih tawh kisai in ah a bangmah thu le la om loh nading, a liam le ba in ah a thuak loh nading in ah zong thu ngetpih ni ci in ah hih Zote lam pan maw, laisuahna khat hong nei uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah hih bangin ah i paukhiatna hangin ah Khuaivum khua haltum ding panin ah zong kidal zo hi ci in ah zong a gen in ah, a tu in ah zong hih Nakzang kiman pastor lite zong thawhkik ni Sunday ni in ah suahtakna i zak nadingin ah zong hanciam ni ci in ah ZFU PDF Zoland supporter maw, Zuasiam Langno in ah a tangko ziahziah ni ci in ah pulak khiatna nei hi. Nungin a gensa ahi. Hih bangin ah thu, lai khawng i suahna hangin bangmah thu le la pen a kidal zo ding hi lo maw. Ei a social media lai-at peuh tawh inn hal nuam om le zong hal lel ding, tua inn halten zong hih bangin ah ei laisuahna khawng a en dihdih ta ding in ah ei pen a ulian lua, ei kei la thu nei lua cih bang hi lo i hih manin ah ei laisuah peuh khawng tawh pen thu le la kivaihawm zo lo ding hi cih a kei muhna hi maw tua. Tua ciangin ah a banah a Zogam sung galvai pen April kha 20 ni zingsang nai 6 kim pawl panin ah kidona Tonzang ah nasia mahmah hi cih thu zong kiza hi. Hih tawh kisai pen a nungin ah i gensa mah bangin ah mate ZRA te 500 bang Mualkawi ah om khin ta ci-in ah zong a Chin media te lam panin ah zong genkhiat khitna nei hi mah le amau lam pan zong kithawinate zong kithei ci ni maw social media tungtawnin ah. Tua hi in ah lamet loh laitak ci ding maw, ahih kei leh bel zong bel kido thei ding cih dinmun pen hih Zote lam pan mahmah in ah zong tampi tak gen banah nungin ah a Salai Thet Ni in ah zong People Spring te media tungah zong pulak khiatna nei khin mate, a hun zui in ah kido kikapna om thei ding hi cih zong gen khin in ah, tu in ah amau i genna tungtawn mah in ah zong a kido kikapna hong om takpi ci ni maw. Tua hi in ah hih tawh kisai bel a sia liam hih zah om hi cih bangmah a kitheih cianna bel om lian nai lo hi in ah, hih zong pen a hun zui in ah zong update bawl toto lai ni in la. Zomi Hornbill Media genna pen Zogam galkapte omna a kuamah peuh in ah hih online social media pen lawnkhia kei un. Hehpihna tawh lawnkhia kei un, Zogam galkapte in ah bitna ngah zaw ding uh hi ci hi. Bukphil lam panin ah zong Puite a pawlte maw, CDF Hualngote zong Zogam lam hong lut sawm cih thu zong kiza hi ci hi in ah. Zomi Hornbill Media in a suahsakna a pulak khiatna nei hi. Tua ciangin a dang khat in a genna pen thu poimawh a Zogam khuapi Tonzang le a kiamnai a khua tuamtuamte theih ding. A taiman lote pen a khuanawl khuasung bit deuh na innte a maw, inn munte a pen om dingin a vak khiakhia lo ding maw, kilehleh kei un, thautang lengkhial thei hi ci-in a gen hi. A Zogam galkapte omna Facebook tungah a kuaman in a post loh nading un a zong zahtakna lianpi tawh kong thum uh hi ci-in a zong gen maw. Tua banah ZRA te pen mipite, ZRA te na a mipite bangmah hong cih kilkel lo ding hi. A Zozo mi cih a itdan ngaihdan tuam khen cih bang om zenzen lo in a CNA te na na khua hong pai leh pen im lo takin a maw Zogam tangvalte tungah thuman in a na gen nading uh kong theisak uh hi ci hi. Tua hi in a mipite lau kei un, a ZRA te na mipite a hua hi peuhmah lo hi. Zozo mi cih khawng khen lo in a huat tuan mate, it tuam paih tuam nei lo hi ci nuam uh hi. Tua dan teng hi in cin a hih a kido kikapna vai pen thu le la omdan zui in a zong a pulak khiatna zong nei toto lai ni in la maw. ZRA te lam panin a nih veina, kha khat sungin a nih vei bang hong lut suak hi. A masa mate April kha tu kha kipat lam ni thum ni li pawl in a ni nih sung kido kikapna panin a nungsoh kik up ciangin a nakzak in hal hi, a buamuah in hal hi a ci zong om maw. Hih pen amau i hal taktak hi cih zong hih panin a zong a kipsakna nei tuan lo hi hang. Bang hang hiam cih leh tuni tan ciang dong a tetti a thauhtha lian a kician in a thei om lo ahih manin a, kei bang zong a kuakuan hal ta leh kido kikapna omna peuhmah ei a SAC te dan hi lo ahih manin a inn peuhmah mipite tenna peuhmah hal ding peuhmah pen a thukim lo lamah pa pawl hi maw. Bang hang hiam cih leh mipite om nawn lo hi leh zong thu khat, tu-in a mipite tai ci leh zong a bangci dia a inn sunga van le nate tawh tai hi peuhmah lo in a, a mi a guaktang a pumpi ngiat bek a suakta tai uh ahih manin a hihte pen a thautawi a kuamah peuh in a mipite khual a i hih ding maw. A gam le lei zong it i hih leh a mi zong it kul maw, a ni a kikhen thei lo ahih manin a tua zong a thautawite zong hong kidop mahmah ding zong a thupi mahmah sa ing. Tu-in a ZRA te pen a Lamka lam panin a 900 bang a pai a ci zong om hi, hi zongin a ZRA te pen a Eastern Command te pen a mi 500 zong a pha lo kipawlna khat, group khat ahih manin a phungcing nai lo ci ni maw. Hih bangin a Tonzang lak nadingin a phungcing zo nai lo ahih manin a hih ZRA a Western lam pan maw, hih a Lamka lam panin a zong tampi tak mah kihel ding hi cih zong a kei bang zong um mawh ing maw. A 500, 1500 kikal peuhmah in a Tonzang pen a kap loh phamawh ding hi. Tu-in a Zote lam panin a zong April kha 20 ni kikap ding hi a ci zong a za khin mawk hi. Tua bang lianin a zong kikap takpi ci ni, amau koi panin a za hiam za thel thei khangin a, a ZRA te lam panin a gen hi zaw hiam bel thei lo maw. Zaksakna nei le bel zong a thu khat in cin a tua na taktak a pen a ZRA te na bel a hong la zo kha ding hiam cih a lunglut huai ci ni maw. Nungin a pen upmawh lo laitakin hong kap hi in a, tu-in a pen a kithei tang ci ni. Hih CB kipawlkhawmte hi ta leh miuh teng khat peuhpeuh om tak ciangin a mipite tai khit tak ciangin a galkapte mate a kithei bangci dia kilau lo takin a kikap dan mah bang un a, tu-in a ZRA te lam panin a zong tua dan dinmun phial in a zong mate a kithei kap ding cih tichia mahmah a kithei laitak mah in a zong hong kap uh ahih manin a hong lak zawh uh leh zong bel a hanciamna uh tungtawngin a hong gualzo ci ni, hong lak zawh kei uh leh pen minsiat huai mahmah ta hi. A thu in bel Tonzang kap dingin a pai taktakna bel nih vei, tua nih veina hi in a hong lak zawh ding uh zong thupi mahmah sa ing maw. Bang hang hiam cih leh a ZRA te pen a thupi lua in a Tonzang pen uk hen i cihna zong hi lo in a, amau i sawm pen Tonzang la kik ding cih ngimna ahih manin a ZRA te lam panin a a lak zawh ding kei bang bel han bangci dia deihsak ing. A diakdiak zong bel a lam khat pan a CC te i ukna nuai manin a, ei Zogam sungah pen CC te a deih lo lam pawl a kei zong pa maw. Kuakua hi taleng a Zomite thautawi khat peuhpeuh i ukna huam ah om hi leh bel phamawh kei. Ahi CDF Tonzang Zomumuk makainate bekin a uk hi leh zong phamawh kei maw. Amau pen CNA te i huzap hi lel ahih manin ah bangzah takin ah ko Zote i ukna hi cih cih uh hangin ah CNA te om kilem a, a man hi lel e. Tua ahih manin ah hih CNA te hawlkhiat ding pen a thupi mahmah maw. Hih a Tonzang a CNA te i omna hangin ah a Zogam sung pen a thanghuai ci ni. Thu le la khat om leh zong a ZRA te in ah a CNA te hang hi ci-in ah a ngawhngawh bangmah in ah tu hawlkhia zo photphot leh, tua hi leh Zogam sung pen tampi tak a thanghuai dinmun panin ah zong a daihna dinmun a kitung thei ding thu hi photphot mate. Tuate i hawlkhiat masak kei a leh pen a dang peuhmah na kisem thei lo ding hi. PDF Zoland te lam panin ah zong amau hih galkapte i lakkhiatsa mun le mual ci-in ah zong a gengen om. Tua banah hih Spring Revolution mate, tua lanzi pen hong man tak ciangin ah sabuai tungah kihona om ding hi, tua ciang kiho ding hi lel hi ci-in ah Doctor Clinton in ah zong hih PDF Zoland te Doctor pa in ah a gen hangin ah zong kei bang bel um khin lo. Ciau khawng pen kap lo in ah nak paikhiat loh lo ding hi CNA te maw. Tua hi-in ah hih Tonzang mahmah zong kap lohpi in ah paikhia lo ding te ahih manin ah kiho theih peuhmah om lo ding hi. Kiho le zong kiho thei in, kiho bel kiho thei, bangci dia kiho mawh bel om lian kei in cin maw. Kihona ciang sabuai tung lian tawh bel hih CNA te peuhmah amau i lakna sa mun le mual pan a paikhia ngeingei lo ding ahih manin ah hih ZRA ten pen a kap uh bel khial tuansak ing maw. Ahi zongin ah tu laitak Kawlgam buaina pen man nai lo ahih manin ah tua khat bang bel a dik lo kei in ah maw. Amau bel a ZRA te lam pan bel no mun no mual a te la un la hih bang hih lai-ah Tonzang ah bang hih na hi uh hiam a ci hi lel in ah. Tua hi-in ah tua dan teng kei muhna teng kong gen suk hi-in ah, kido kikapna vai tawh kisai hun zui in ah kizasak toto ni cih, tuni thuthang i gen ding tua zah hi in cin. Tu-in ah banah ZRA te in ah hih Tonzang bang hangin ah la kik nuam hiam, amau bang hawm hiam, Zogam pen Zote ukna om khin hi cih Boinu i gennate zong ngaisuk khawm ni le maw. ZRA, India a Zo, India a ZRA te aw, i aw. No in i aw, USA na om uh. I aw. USA mite na pi mu tah liliai uh, i aw. Ko zong amau nasep mah banga ko zong nasep liliai ka hi ngengong bo a. A pil a siam zong ka on kan si uh a. A maw liliai teng mah online sunga hong ham a hi liliai bo a. No in tana USA omte na pi mu tah liliai na ZRA uh India na phui bo a, i aw. India mah na om khinkhian un len, i aw. I Zogam pen om sa, i aw, Zogam sihpi ta, no? No, nang la zong, nang la si zong, i Zote in ngah zo la, na thei e, i Zo in ngah zo, na thei e. No i Zogam phu thatha na ding om nawn lo, ang peipei nawn si un hehpihna tawh. I si ciang le koi dah hei ci le Zote mah dah hi ngengong bo, na thei e. No hawte, nang bang khat zia uh a, amau zong thangai khop bo. Ta, Kawlgam lam la ZRA a ki-ut hi nawn lo pi, na thei voi, a kingap hi nawn lo. Na thei voi. A kingap hi nawn dialdual lo, na thei voi mah. Tua i cianga, no tua tu tunga nang pei lailai uh a hi leh. Na deihna uh bang a hei, Zogam pen Zote in ngah zo ta hi, i aw. Tua mi ang gen nuam ing, tua ciang, nang le kei pen, kamphen zong kisam hi ngengong lo a, ta dana nang pei ngengong pen. A khiatna om puan lo. No la si ding, ko la si ding, koi sum. Nang le kei sum, koi dai, nang le kei dai. Na thei. Tua mi kap suk kap to ngan na la cin zong. Na Zogam a tawp hi lo. Na thei ei, Chin ei kicihna pen Zo a cihna, Zo a kicihna, Chin a cihna, Kawlgam lamah na thei ei. Ko pen, no pen Kawlham na thei lo zia uh a, Chin na thei lo hi ni aw. Kawlham thei lo cin Chin pen ni aw. Ei kithei kim na thei ei Kawlgam ah, Zo ci ang kithei hi lo, na thei ei, Kuki ang kithei hi lo, na thei ei, Mal ang kithei hi lo, na thei ei, Chin a ei kithei. Zo tong Zo phei a ei kithei hi koi lo, na thei ei. I aw. Tua i cianga Chin pen Zo ahi a, Zo pen Chin ahi hi. Tua tenga Kuki Zo na kigawm mah banga ko zong tana Zo Chin a a kigawm hi bo ung. Chin na mudah na ding tang kha zom si. Tua na ZRA na kipawlpih teng vannuai zong, amate zong i aw, Chin tawh USA tung gamdang tungah hi bo hi i aw. Tammi CNA Chin te na mudah maw pen i aw. Chin pen Chin te i aw. Tammi Chin te i na, refugee. Chin, i Zogam a ding a refugee a phot masa penpen Chin te ahi bo hi, i aw. Ei Zote hi lo, na thei nop le na kicuah si vo, i aw, na kiphatsah nai si vo, i aw. Bangmah i kiphatsah nading tang khat zong om lo. Chin, Chin la, Khalkha Thantalang a pil pen a khu. Hei, Khalkhate phusak kingkeng na khu. Hei, Khalkhate zia i aw, i Zote haw USA tung thei. Na thei voi amah hawte Guam lam pan a na pei uh refugee i Chin te a ding cia, i Zogam bup a ding, gamdang tun theihna ding cia, Chin te na na vaihawm zia, USA kitung a sim a Zo teng zong na thei voi amau in le Kawlgam a ciaptehna a ko ka ID sung ah i aw, ka ID lo a ko Chin a om kai bo khu. Na thei ei, ko Chin lo a ko Zo cih teng kithei hi koi lo, lo haw Zomi teng kithei hi koi lo, i aw. Tai ciangah tam i Chin pen gamdangte ang tun uh ciangah, i aw, USA teng tung, Malaysia teng tung, mun ciang ciang gamdang ang tun uh ciangah tam i Chin ang deih lo mei mo uh hi bo, i aw. A Chin pen, a Chin pen tun bang a, bang a gente mei mo liau ei ci le bawng tawh gente va liau ven. Tua i le no na mat, na mat bawngte na bawng, bawng pua puang kici. Tua i le nidang a kipan tam i na deih si le nidang a kipan in le i aw. Tam i Chin panin le Zo ci na hi zong, Zomi ahi zong, na khat penpen na phut in le na mat bawngte na a tun zaw nading, na idea na tun zaw nading min tawh na na vaihawm le zua. Bang dinga tu cianga gamdang a tun uh cianga bang dinga Chin deih nawn mei mo lo la. Zote om nawn lo ang ci lai na thei ei. Zote om lo ci lai uh khun na thei ei, zum maw mahmah uh. Zote om lo a cin Zomi a ci kia lai uh, zum maw mahmah uh, i aw. I aw. A suan yauh mahmah, i aw, gilo mahmah, tapong a khu. Tapong na hiu ta khu tu pen a, i aw. Tua i ciangah tam i Chin pen na zat dah ding kei kei lo. Ko i aw. Ko i Kawlham a sakapong, i aw. Ko i Kawlham a ka laisin na te uh a bang kici ei ci le. Chin capital pen Hakha khu, Khalkha khu, na thei ei. Chin capital pen Khalkha, na thei uh ei, bangmah dai nai lo. Chin capital Khalkha. Chin i khuapi pen Khalkha. Amau zong Chin a hianga Lai kici, na thei uh ei. I aw. Lai kici, a dangte Zo tong Zo phei om. I aw, tuate zong Chin sung mah lut koi koi mi namkim ban uh i Chin sungah kilut, na thei uh ei. No Chin a khiatna na thei lo ziau a na zat zau. I aw. Tam lamate pen a thei lo hi lo, a thei le a thei mati han sawng da, a thei le a thei lo kinei uh, na thei ei. A mu giago a mittanga a ID uh a Chin cia kigelh giago a pen a thei maw tua kipang na thei ei, a poi dandan tua mi a khu. I aw, tu le Chin deih lo cite deih do, Chin a deih si le Kawlgam a pei kia ta hen o, na thei ei, na han kia vo India, na supporter teng, na ZRA supporter teng India na han kia to. Na thei ei, Chin a deih si le. Tua na India Zogam na phut vo. Kawlgam ah Zogam om zo ta ei, i Zomite mai la hi ngengong ei, bangmah kilamdang si ei, sakap pian kisam lo paw se hi ei, na thei ei. A dangte tawh tua CNA ka cite zong ko zong amaute ang gen bang ei, amaute CNA bang dia ko pen Chin kai tua ko CNA, CNF sunga ko kigawm siang bang ding, tampi gal le sa lai ta. Zo min tawh kiding thei lo. I aw, Zo phei Zo tong zong om lai ta te. Eima te, eima ciat, eima ciat a, a ding ding hi lei, sip khat zong kiphat kim hi lo. A si zang a tei zang zong sip khat zong pha hi tuan lo. I aw, tua zia a ban ya Chin CNF a lut om. A dangte pen, a dang a lut nau zong a hang CNF pen, tei a wen i aw, kumpi theisa CNA pen, kumpi theisa kingkeng i aw. Tami pen. Tua i cianga, no i Chin deih lo pen. Zo Chin cia ko ka na pum, kum tam veipi i pu i pa kipan ka na pum hin tua mi pen na ngaihsun siam mahmah un i aw. No US Kawlgam lama Chin cia a deih lo Zomi a ci tangtangte pen a thei lo kinei teng hi bo. Chin pen Zo ahi ha, Zo pen Chin ahi lel bo hi. A thei lo kinei. No pen India om in Kawlham thei lo nei ciang vua. A thei lo ngi kang maisak zaw lai. A poi pen Kawlgam lama ten Chin pen a thei uh. A thei lo kinei. I aw. Mo vate lo hai mahmah uh. Hai mahmah uh ci bo bang. Pil vate lo hai mahmah uh. I aw. Khatvei ni zong lai ha lai. ZRA supporter gol mahmah khat in. Zomi i cih ding ahi vele Chin om lo pi ci giak gua lai Kawlgam mi a khu, Kawlgam a khu. A mat pongte na en gia lei zua. Bang dinga USA haw tun cianga Chin deih mei mo lo da. Khalkhate zia USA a kitung na khun a thei nop tahtah le i aw. Bangmah ci hun i aw. Mite ta dana no dem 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 dem. Gen sia sia na hi ciang vua i aw. Bangmah cina Khalkha i aw. Zogam ah a kiphabai ding na lo. Pasian in thupha pia. Zote pom na thei ei. Tami ZRA Tedim kam ci vai a van mi khempeuh hi lo. Mi van nei ka gen na. Tedim kam a suai yau tam mahmah. Na. Hina sim ham i aw, sim tham ten pen in. Zo ham pen. a suai a, gilo mahmah uh. Tua hi cianga tua mi amau thei lo a kinei hi bo ina, no pen a thei lo hi cin a khiatna tua mi Zo pen Chin hi ci a kang gen nuam hi aw. No zong hai mun hai na om zong a Kawlgam ang pei aw, Chin teng kici ding a khu na thei nop le. Na u zong na u si zong nang Zote that ding a nang pei zong a Chin ha di kong a Chin ve ang kici ngingong ding. Tedim le Tonzang a Zomi na ci le ci ngam ding. Kawlpi tung su aw, Mandalay tung su aw, Chin ang kici ding. Hei, Mizo nangawn Chin hi lai la. Hei, na thei ei. No aw Chin dei ta di lo pen tua hi cia no pen koima tawh kimat lo. Kuki tawh la kimat lo, Paite tawh la kimat lo, Malte tawh la kimat lo, na gei gei la kimat lo, USA zong ang kidei lo. Gamdang a zong, Kawlgam a zong ang kidei lo. Chin pom lo cin. Koiman ta dong ciang ang bang khat lo ding. Tule no pen Chinte a mudah hi nawn lo in i aw. Ang gen bang e. Tamna USA supporter te pen Chin a mudah hi nawn lo ina, Zo a mudah hi ta. Bang hang ya ci dei ka he, ci ka he ci le. I Zomite ma in Tonzang a om hi bo zua. Tua hi le Zomi ci le, Simhamte Zomi kici deuh hi le. Ha? Tedim hamte Zomi kici deuh dan hi le. Zokamte beh Zo beh, Zo beh kici hi le. Tedim Tonzang ah i Zote nga, Zote ngiang nga, i aw, Zote pen Chin na na kipawl, i aw, ahi cianga tua mi pen nang suhkam, nang tokam pen, i aw. I hun zong tawp, ko zong ka hun uh tawp, no zong na hun uh tawp, no zong migilo gam sunga, migilo nidanga CNA te ging un, ging un a ci, CNA te sanga migin huai zaw ZRA te na tau hun na thei voi. Nidanga CNA ten mi tadana bulu ngai lo, mi inn hal ngei lo. Tule ZRA te inn hal, khua hal, tule khua nga ta ang tai. Na hei, khua nga ta na tai sa lai uh. Tuate ne le dawn ding, bangci sa ding, khua ni ka zo. Ngaihsun un, ang ngaihsun un, khua nga tai kia zo lai hi, tua ngeingei a. Nang hal kia ni ni un Zote zong hal ding i aw. Tua ciang kha sesil ding i aw. Vutvai sua tua lel ding i aw. Koi sum, nang le kei sum. Koi ei pat, no mai pat, khat vei nia, kikap tung zo, mual koi tung zo. A ki om muang a ve. I aw. A ki om muang. A, ZRA te, tu lai ta. Zote tawm va e, cia, i aw. Simte ang pei a khu, ZRA te ang pei a khu. Tua kal, tua mi a. I Zo galkap zia mi an huan, i gual an huan a bo khu i aw. I gual an huan na, i gual an huan kim a bo khu, gual gal om va kici hi lo, kiging deh suai lo, no pen, a full pi a, power pi tawh, a mi hon pi a ang pei, i aw. A thau tawi zong a tam hi lo, a mi libap maw tam i aw. Tua te pana, i Zo zia mite, tua na na kap son uh, i aw. Gual bang mang phin hi lo, gual an huan, gual a kimawl dinga, gual bawlung sui dinga, i gual a sisian om, i gual bawlung sui dinga, a pei tawh bang tawh om, gal kido vai cia, i gual bang khat hi lo. No pen, Zote a tawm lai ta, na ci lai ta wan, nang bu la, na thei voi, no pen i aw. Mi na phin den uh la, no ei phin masa den la, na thei ei. A kiging tua tua hi le. Kisi lo lai ding tun i Zote bangzah mi li si tuni dong ciang a luang ei pe nai lo na hi lai hu, na thei voi, na zai sai voi, na na tum tau hi va. Na na tum tau va, nua a zong a sung nang khua dildel uh i aw, a sung na khua uh i aw. Tua a luang li teng zong hai a na koi ta uh. Tuni dong ciang a luang kinga nai lo, na ne tum tau i. Tua i cianga, tami, tua nang pei zong, nang pei si zong ina. No na supporter te in ang tui thu photphot le sum ang pe vei vo sam cian no i ZRA pen i aw, a lulua ang bang khat ding in no pen taponga ang va ding i aw. CNA te nang mudah gumsan uh tule Zogam ah Chin pi ne ma, Zogam ah CNA te beh nang sem ding hi ta. CNF te beh nang sem. CNA le CNF te beh tayawan i aw, legal a galkap thau tawi ding i aw. A dang teng van weng kiphiat thei ding hi, ang kiphiat ding hi. A dang teng pen a mawna. I aw, kiphoih thei ma hanga. Khat vei cianga thau tawi thei ding pen CDF le AA beh ang hi kha ding i aw. Kigensa. Pa sang i aw. Zo CDF nang mudah, CNA nang mudah din ta diu pen. Khat vei cianga. I kihau na ding hi lelin, tua mi na tel siam lo cincin zong, kizasa nuam ing. Ina tua nua a, tua zia, tua ciang le, i aw, Khalkha te na mudah sese ong gen vang e, tua mi Khalkha sunga i aw. Khalkha sunga i Zo be zong om, Falam sunga zong i Zo be om a khu i aw, tai thul tawh mul om lua khu. Na thei, i omna a kigamlat zia, kam tuama kiham be, i van nui a Zo vive, na thei. Na thei, i Zo vive i khu. Tua zia i gual in Zo pom, tua zia i ne i don i ngainate kibang la. Amau Khalkhate beh, Amau Khalkha ham a ham cianga midang hi tuan lo. Na thei uh ei, ni khat ni cianga Zo ang dei kia bebe dinga amate zong na thei ei. Khat vei ciang le hun hong hoih le Zo ahi si le Chin a khat vei mun khat vei pen a kigawm ding. Tua cianga tun Khalkhate zong Falamte zong amaute pen i Zo beh a tam lua hi. I aw, i omna kibah lo zia hi bo. I aw, tun pawlkhat ang gen vang tua hi le Tedim kam le Zo kam pen kam phen kisam kingkeng lo hi le bang dinga tazata kikhen vai a i aw. Koi i khen masa, no mai i khen masa, no mai i kap masa ve i aw. No mai i kap masa, tutung bang no mai i kap masa kingkeng. Gol an huan kim laipi nang em buh cu cianga koi tu koi ta si lo ding la ahi ma. Gol om muang la, na om muang Zote tawm tai, Zo galkapte tawm tai na ci cia. No ang kuan pan la, gal kido vai ei, i thau vui thau dongte, to dong tua ni, pasal tapi na hi ua, ZRA le a ding tapi hi lo cin i aw. Gal kikap tapi ding, gam kitu lian ding hi a hi le. Tua ni tua ha kibang khat lian ding i aw, no zong na ready, ko zong na ready ding, na mipite na khop na tua ci sa, na kihem sa hi zong, tua dana warning kipia ko, tua dana ambush na tua i aw, tua dana middle na tua i aw. Mi na tha ta in ei zong that thei ve, na thei ei, mi gilo suak ta ve, a suan yau thei tua ta ve, tapong suak ta ve, terrorist suak ta ve, na thei ve. I aw, ta cianga. Bang e. Okay. Okay. Tai le. I ham tawh i minam lai thei ding i hi ma. Okay. Gentehna. Ko US a om ina. Ka tate un le Zo ham ang thei nawn lo ding i aw. Kawl ham ang thei nawn kha lo ding i aw. Tua ni ciang le ka tate in kei Zo hi nawn sing, Kawlgam mi hi nawn sing, Asia mi hi nawn sing, Mangkang mi hi bong ang ci veivei le ang ci ninnan le pil na sa ding uh ei. I tate. Tua dana i tate i hilsia i le mi mangthang suak ding. Na thei uh ei. Tua mah banga ei i Zo kam le Tedim kam pen i omna kibang lo zia ma a, tamdana unau pipi i omna kibang lo zia, Sim kam Zo kam a a kikhen i hi bo a, i aw. Kei Simte hi ta, kei minam dang hi ngei cia, Zote na mudah theihna ding om lo, na thei ei, na minam pen Zo. 4, 2, 1. Chin, Bama saka ne Kawl ham in gen le Chin. Na thei ei. Tonzang ciangciang a Zo beh zong thei vate, Tedim la zong zang thei nawn site, Zote. Na thei ei, mun cin tengah Kawl ham vive a kizang hi bo. Ei ho Zo ham, Zo ham na ci ta dih leh, Tedim kam beh na ci ta dih leh, Saizang, Teizang kam beh na ci ta dih leh, haima, haima khuasua lo ding. Bang ding Kawl ham vive a kiham. I aw, Zangam Kawl kituah i aw Kawl ham, na Zo ham kizang thei hi nawn lo. I aw, tua hi cianga, na omna tawh na sisan lai thei na hiam. I aw. Na tate Malaysia a suak hi, kei Malaysia hi ta nge, kei Zo hi nawn si nge, Chin mi hi nawn si nge, Kawlgam mi hi nawn si nge, ang ci leh. Miten pil a sa dih ei. Keu na sep pe a ha. Ka na ka gim sen sep. Ka maw ta hong na. Tua mi hi ni a. I minam tawh, i minam tawh, i minam tawh, i kam ham tawh, i aw. I minam lai thei dih leh, i tate zong. I tate pi zong Kawl ham, a hamte zong. Kei Zo hi nawn si nge ang ci leh. Bang lamdang na sa dih ma, a lamdang ding. Miten bang a ci dih, aw, mos ham e ang kici ding la. I aw, nang Tedim ham a na ham a, Simte Paite ham na ham zongin Zo na hi. Hei, na kam ham in, na kam ham in na minam lai hi lo. Kei i aw, Kawl ham zong ka thei, Kawlte ka suai ei. Kawlte kong kei Kawlte hing cim, cuma ka Bama lumi kei Kawl mite hi vong ba ci leng gual in, pilei sa dih ei. Kawl mi hing, Bama, Kawl mi hing. Cin le, amate kong ka phin ta leng nuam nuam a, ei bang khat dih ei. Kawl ham ka thei in, Kawl tam hi, Kawl ham pen. Kawl ham ka theihna tawh ken mi va chengchau in mi va gen leng, gual a nuam dih ei, Kawl mi hing ci leh gual i len khan dih ei, Chin ei kici ngengong la, a man la. Kawl ham tawh ken ka minam kilai thei lo. Tedim kam tawh ken ka minam lai thei lo. Mang kam, ka tate a ham zo. A sisan in Zo hi, Asia mi pan kilai thei lo. Thei uh ei. Tam mi zong sawt veipi zong kigengen zo. Tel thei lo le bang khat lo na hi ciang a. Gal piangpiang sa den nei ciang a gel lo tingting kigen kha den. Thei uh ei. A ciang a Kawl ham a ka gen teng na za deuh ei mah. Na za deuh ei mah thei sa. Zomi 914 bang dih ang kici ei ci leh. Kawlgam a, i aw. Aung San Suu Kyi kung a, i aw, ka kumpinu kung a. Zomi 914 ei pi in, a ci a ngiat ngiat ngut a bau khu i aw, amau ngiat a bau khu tua zia tua Zomi 914 kici a khu na thei uh ei. Zo dei si ung a ci, Chin zong dei si ung a ci, Chin ut si ung a ci, tua teng pan a. Zo a kipawl un na ut si uh a hi leh. Zomi nga ngaingai sibaute Chin a kipawl un, Zo le Chin bek om hi, tam giang na dei zawzaw om un kici ut lo i aw, ngap lo uh. Zomi 914 tua hi leh, Zomi 914 tua hi leh na ngap uh ahi leh, Zomi na ngap tangtang uh a taktak a na ngap uh ahi leh, humna 914 om in ci, kumpi nun a pia i aw, amate kungah a pia in tua teng pana 914 Zomi ang ci uh. I Zo 421 pen a om sa i aw. Kawl Zangkong ah, Zo Zangkong a Chin taiyinta teng minam kim omna ah i Zote thau om a khu, i Zo inn zong om a khu. Na he, Zo inn kici a khu, Zomi inn hi lo, Chin inn zong kici lo, Zo inn, Chin zong kici theina, Zo yuya, Chin yuya i aw. Tua mi thau tengah, tua mi sungah i Chin taiyintate i omna, i Zo ngaina, i Zo Zangkong ah i innpi ah bang om e cin, Zo 421 na om i aw. Tua mi koi ei pi, Elizabeth Queen, England Elizabeth Queen in 421 a ei na ciapteh pi. Tuni dong ciang England ah 421 om thei ve, tamte kigengen ngom hi lo. Tua teng pana Zomi 914 dei tangtang na hi, Zomi dei tangtang a tuam taktak a dei na hi uh ai le, mi a lu ve le, mi pen piu pel hi lel bawh khi namsi kici. Zomi 914 a ang ci uh ciangah, ta le, kumpi nu in Aung San Suu Kyi in Zo 421 sihpi bi na om ngam sua le, 914 a na om nuam le ca Zomi 914 a i pi, Pi Suu Kyi in a pia i aw, Daw Aung San Suu Kyi tua thong kipen i aw, in a pia i aw. Ina tua mi pen Zomi 914 a ci tang lua ma nu mu ta chin di le phoi de la sau Zangkong la ong la de Zomi 914, Zomi 914 ca la ang phua uh i aw, nuam mahmah uh i aw. Tua teng tawh a tawpna Zala teng phua, Bawng teng go, Sa teng go i aw. Zomi 914 i nga ta hi a maw hong na. Tua teng pana bang ci a phi a, a result out cianga bang ci Rohingya 914 na thei ei, ada kici na thei ei. Kei Rohingya te ka simmawhna hi lo. A mi, a Rohingya te a man, amau mi kho a gu lai uh, Zo min a gu lai uh, na thei ei, an na mahmah uh. Rohingya ten thei le tawltan num lai den, na thei ei. Na thei ei. Zote hi ca kiti khan lai uh, na thei ei. Ang kiti khan khan, ti khan de, ti khan de, tawtaw liu ti khan de. Ang kithuahthuah, ang kithuahthuah uh ia. Thei ei, tua teng pana Zomi 914 a ci uh Bawngte a gawh zo uh cianga Rohingya te ang ngah, tua mi tawh tuni dong ciang Zomi 914 cia lanna kinei, na thei ei. Amau dei la, ko dei hi lopi, ko sui hi lopi, ko ci hi lopi, amau dei bo zua. YouTube a na en Zomi 914 a la om. Na thei ei. Tua mi a thu om ia, a thu tawh kigen. Ko Zomi 914 cia ang bang khat nuam hi lo, ang ko nuam hi lo. No man na dei masa uh. Sum tawh lei dinga na ci uh. Zo phiat ta vai la, Zo 421 phiat in, ei phiat sa in len, Zomi 914 ei lei sa in cia kumpi nu kunga zong a nge. Sawt veipi, tam veipi 914 tawh, 914 tawh ei lei sa tan cia tangkut a a kut uh. Sum million tampipi sum kidong a tua mi Zo 421 phiat dinga kithawi lai uh ia. Na thei ei. India langa te hi le Kawlgam lama Zomi dei a 914 ci teng. Tua tengah ang siang gen vang ei ia. Tu laita Chin Brother Zoland kici teng zong nidanga Zomi 914 dei teng bang hanga cinga. Nidanga ken ka ki, nidanga comment la ka kidawnpih teng van lui ken thei sianga. Na thei ei, Zomi 914 dei teng. Thei ei, Zomi a ci na 914 Rohingya te tawh. Na thei ei, na thei ei. Kei a Rohingya te a gen sia hi lo. A Zomi 914 an ci cia Rohingya te ang a maizum huai. A hi ma. Zo om si. Ci kingkeng. In Zomi a ci thei veve. Thei ei. Tua sang le om ngei nai lo minam khat sui uh len. A lungthah lo dingte minam sui lo cin. Ia. I kihauhau sang. Ia. Kawlgam hoi ciangin le. Na dei penpen minu sui un. Sihzangte zangte zong thih lo ding, Zote zong thih lo ding, om sa teng van lui thih lo ding, minam khat sui kia le lun kinga lel hi, tua teng pan ang kihan ta ding hi. Na thei, Zo na dei si le, Zomi ang ci nawn sin, Zomi a om sa hi bo. Ia, a om sa, gen gen kul lo a om sa. Na thei ei, na thei ei, India langa te tam mi thu tel lo ding, tam mi pen. A kigen nop zepzep zong hi lo, ai thanga si le nai te i luan cianga tam tiang kigen pan, he. Tua cianga amau Zomi 914 pen, amau phuah tawmpi, ia. Amau Zomi 914 pen, a Zomi paupau pen, om lo paupau pi, amau phuah tawmpi, England a a va sui tau. Bang dia England a 914 om koi ding la, Zo 421 a om bo zua. Noma phuah tawmpi, noma le noma kisol, in noma huna England a Zomi 914 sui a kitah la lai na thei ei. Tu le ko Zo 421 tawh, ia. Zo 421 pen koima in kan kuat thei lo, koima in gensia thei lo. Kawlgam kumpi in zong gensia thei lo, a ti a mat kipiu i a, thei kithei i a. Zo 421 a om sa pen tawh. Zo 421 a ki om. He. Tua ja Zo 421 tu hun ciang a 421 gen kul zong hi lo. A Zo tawh zong gen gen kul hi lo. Zo 421 tawh buai buai kul zong hi lo. 914 tawh zong buai buai kul zong hi lo. Zo cia zong buai buai kul hi lo, Zomi kul buai buai kul hi lo. Hi na le no Zomi cin ZRA tawh nang pan uh ciang a Zomi 914 cia ang kigen kia. Tam mi tu hun cia. Gen huai zong hi lo, a gen ding zong hi kei sam lo mah la. Ai hang a no tam bang no cia. Lanna le kona kang nei kiau na thei voi. Na thei voi, Zomi kicite. Na thei voi. Nidangin Zomi kici eite, no Zomite, cia. A neu mu mahmahte, tu ciang a Zomi a ci uh. Na thei, a simmawh penpente minam deih kawta. Na thei voi. No? Na thei voi. Zomi a ci le, yo. Zomi a ci le. A laimal pen. A pom in, yo. A Zo ham ciang a, a Zote ham ciang a. A pom lo, na thei voi. A laimal beh a pom a khu. Zomi a kibang hi a ci, a mi pom lo, a mi a hamte pom lo. A laimal em ai mi beh a pom uh, a mihing pom lo. Thei voi. Thei voi. Lule mahmah uh, zuau mahmah uh, a zuau zuau teng uh. Amau le amau kisolsol a khun. Thei voi. No le no kihemhem, a phi paw veve a khu ya. Thei voi, a phi paw veve. Zuau in a khak tua na ci mah bang a. Na zuau na na ke lup mu. Ang kilang veve, na thei voi. Tua mi hi na ka gen zong sawt in a, a thei nai lo. Zo thu, Chin thu a thei nai lo, India lamte a pha deuh le, Chin tua mi kang gen nopna. Kang theihsah nopna. Iyo, no tu le, ang kuan kia ci. Zote that ding ang kuan kia. Iyo. Tua na Chin na ci teng uh zong, na ka no. A be Zo vive, Zo ham a tham thei lo ve, na thei ei. Chin a tha, ei zue sia om in. Zo ham i thei nawn lo in, Mang ham a i thei te gol dan a. Sanggam mel mah i khu. Ama hote zong iyo, dawhmul taisol tungnung samte a tam lua uh. I gol tua mi be tawh buai ta di lo. Na thei voi. Chin a kipawl theihna galzawl a ding cia CNF a kipawl, na thei voi. Nang Zo koimah nang thei kha lo. Nang Zo tong kithei kha lo, Sizang Teizang kithei kha lo, nang Vaite Paite ang kithei kha lo. Chin, India, Kuki Zo beh ang kithei mah bang a, Kawlgam ah Zo Chin beh a ei kithei, na thei voi. Nia, na zuau bulom teng uh. Nidang a na zuau kum 10 tampi ta na zuau bulom teng uh, ang kiphaw tho, ang kiphaw tho, a khu na thei voi. Ang kigen kia ho ko kang get, et hin hian uh. Dei ve, tu le ko na kang nei kia uh la, lan nang kinei kia la. No, a Zomi a spelling beh na pom in le, a mi ciang a, yo, mi na cia, a mi cia na pom lo. Tu a mi, Zomi na cin bang ding a, tu le Zote that ding a, ZRA le teng kuan la. Ngaihsun ve. Bangtan vei, bangtan vei solsol ding la. Bang ding a, na huihbung na zuau pipi bang ding a, na selsel uh la. Ahi mah. Zomi na cih leh Tonzang ah Zomi vive, Tedim ah zong Zomi vive. Sakap pian kamphen kisam lo Zomi vive, a min bang hang a tun a kap ding a pai sansan lai ne ngaihsun un. USA a tung khin in mi vom mi kang kikhenna om lo, gamsang a tu in tua dong, gamsang a tung ta ngianguah in. Tua nong ciang Zo le Sima cia Zo gal om a ZRA om teitei te pen ahih leh a lungsim uh bel hehpih huai ia, ui than lel ia, ung siang gen mang ia, a hehpih huai le mi deidan hi na. Tun USA i om a, minam kim ki om, nang tua mi, nang tua mi ang kici ma, liangko kikim a gual. USA in, minam kim gam, minam kim a let khan zia. USA minthang la. No ka tengah ci, Tedim beh a Zote beh. Zo kampaute om lo ding, Tedim kampaute beh om sah sawm i. Ha? Falam Khalkha kampaute no om sah sawm lo i. No tua teng beh Zogam si i. Bangci Zogam piang thei ding la. Zo pen, Zo i Zogam om zo ta, na la la kul si. Ia. Ang kidawm bawl lo ding hi, nang pei ni nang kidawm bawl lo ding. Inn nang hal beh ni niu le, no a zong ang kihal ding, ia. Tun inn guk khuatai zo lai, ia. No zi. Tua hi si le, ko no ZRA lai om si le, ia. Ko mun tampi tak CNA kizo mahmah ding na thei ei. No zi a kinauh ciah na thei ei. Kawlgam ang pei au, nang pei minin Chin tawh kipel si ci ei. Ia. Zo ci nang kithei si ei, Zomi ci nang kithei si ei, Zomi ci pen na phu a tawm uh hi ei. Zo piupial bek om. Zomi lumiu mah om lo. Zo lumiu bek om. Thei wei, phuah tawmtawm. Na kamte phuah tawmtawm. No le no kisolsol. Na hei. Tami zong ang tua sawt a le i pu i pa khang kigen hi nai lo khu. Ok, ci vai. Ka thugen teng van wei. Ka thugen ve van wei. Na ngaihsun kia uh len. A hi ma, a hi sei ma. I Zomi ci pen a man hiam, a man lo hiam? I Zomi 94 ci pen a man hiam, a man lo hiam lawmten? Tua ang ko kik kik pen a man hiam, a man lo hiam cin na tongtat kik a man hiam aw. A Zomi na ci uh le a Zo a mihingte tawh kipom lo ina, a nambat bek a laimal tawh na kipom uh hi a. Tua mi Tawi pat a Zomi, Zomi tua pen tua Zomi min uh ang min dai uh hi. Ci vai e, sun pha, sun pha, sun pha. Kei kong sa dih ni hi. Lungdam e. Ken khiam le mawmai vai le. Hi a, i deihna ciat kisut ding hi a, no zong. Na phone na deihna uh nang sut. Ko zong ka deihna uh le na hi lo na uh kang sut kia. Hi a, lungdam.